siang, halo, Amitoko. Nama saya Juna Pratama. Saya seorang scriptwriter. Saya ambil beberapa bulan, 2 bulan untuk kesini. Tujuan kecilnya adalah untuk detox dari sosial media. Tapi setelah mengikuti acara ini, saya mendengarkan ini adalah kelas yang bagus untuk menjadi Buddhis yang sangat humanistik. Bagaimana kita menjadi human yang Buddhis. Saya belajar banyak di sini dan saya akan mengambil banyak hal yang saya bisa ambil. Terima kasih. Namo Amitabha. Siang, nama saya Milianto. Saya sudah tamat dari SMA. Jadi saya memilih untuk melanjutkan studi di Fujian Indonesia sebab saya ingin melanjutkan studi di Fujian Taiwan, Chongqing Fujian. Setelah itu saya memilih untuk masuk Fujian kerana saya ingin belajar lebih banyak tentang humanistic Buddhism. Sebab dalam humanistic Buddhism dia lebih banyak mempraktekkan dharma-dharma dalam kehidupan sehari-hari. Jadi saya tertarik untuk belajar lebih banyak tentang 大家吉祥，我是温丽，我目前在新加坡工作，是位马来西亚人。会来佛教学院的原因呢，其实是因为我有短期出家的经验。在短期出家期间呢，其实我听到第一次听到了自己的心跳。之前都是因为工作忙忙碌碌，早上起床去工作，晚上回来就滑手机。滑手机的时间其实是一种逃避，是听不到自己的心跳的，也不知道自己在做什么。然后短期出家过后很发喜，听到了自己的心跳。从那次起我就想说要参加佛教学院，然后想要成为一棵茁壮的大树，可以给人庇护。佛光山能够在全世界弘法，大师非常重视教育，所以才能够在全世界的弘扬佛法。那其实佛学院是佛光山的摇篮。这几天在印尼佛学院呢，我看到了学生的淳朴，我觉得印尼佛学院很有希望。很高兴今天印尼佛教学院终于开课了。那这些学生呢，来自印尼的巴伦邦、苏马德拉、佐加、加嘎大，印尼的不同的省份，那都是这个青年才俊。那希望他们在这两个月里面能够学到佛法真义，能够学到这个人间佛教，还有呢佛教的一个现代电脑科技。那未来呢，这一些都能够成为佛教优秀的人才。今天是一个重要的日子，印尼佛教学院开课了。我们以最诚挚的心，希望佛陀加倍，希望师父加倍，希望诸佛菩萨以及所有的老师来支持。我更要谢谢印尼佛教总会伊布哈达蒂总会长，还有瓦鲁比等等的支持，很谢谢他们给我们这么一个好地方来作为修道的地方。印尼佛光山佛教学院，我们从此开始，希望为佛教培养更多的人才，为佛教培养更多的师范老师，为佛教寻找更多的青年人才，也为佛教培养更多的生财。谢谢。